Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin memantau beberapa titik drainase nang rawan terjadi calap dikarenakan wayah hujan deras nang dibarengi dengan tingginya banyu sungai beberapa waktu lalu, hampir seberataan ruas jalan wan pemukiman tarandam. Dinas PUPR pun melakukan evaluasi bersama dengan instansi terkait akibat adanya genangan di beberapa ruas jalan wan pemukiman warga beberapa waktu lalu. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin memantau beberapa titik drainase nang rawan terjadi calap dikarenakan wayah hujan deras nang dibarengi dengan tingginya banyu sungai beberapa waktu lalu, hampir seberataan ruas jalan wan pemukiman tarandam. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin, Suri Sudarmadiah, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 11 Juli 2022 memadahkan, Dinas PUPR melakukan evaluasi bersama dengan instansi terkait akibat adanya genangan di beberapa ruas jalan wan pemukiman warga beberapa waktu lalu. Salah satunya adalah penanganan penataan jumbatan di kawasan sepanjang Jalan A Yani, Banjarmasin. Menurut Suri Sudarmadiah, jumbatan nang menjadi akses warga nantinya akan dilakukan perbaikan atau ditinggikan, sedangkan jumbatan nang menjadi akses pribadi atau perkantoran maupun untuk kepentingan perusahaan, maka diminta untuk meninggikan jumbatan tersebut dengan anggaran masing-masing. Suri Sudarmadiah berharap jumbatan-jumbatan nang dinilai mengganggu kelancaran arus banyu tersebut untuk secepatnya disikapi oleh masing-masing pemiliknya. Ya, jadi memang setelah, apa namanya, kejadian genangan lah kemarin tuh ya. Jadi memang kita lakukan evaluasi bersama dengan narasumber Pak Mulyanta ya kemarin, beliau kan dulu Kabid, apa, Kadis Sungai dan Drainase. Kami coba pantau masing-masing drainase-drainase ya, dari yang pertama itu dari sekitar Duta Mall ya, sekitar Duta Mall itu dari drainase kiri kanan A Yani, juga terus drainase sekitar, apa namanya, sungai di warung Mahaji ya, Mahaji itu juga memang istilahnya memang perlu kita segera tangani lah gitu. Yang baik bersifat normalisasi maupun yang bersifat pemeliharaan, karena memang kita juga tidak bisa mungkin terlalu dalam ya, terlalu dalam untuk melakukan normalisasi karena di kiri kanan itu kan sudah tumbuh rumah-rumah ya, tumbuh rumah-rumah dan juga siringnya juga harus kita tetap pertahankan. Jadi memang nanti ada skala prioritas, misalnya nanti yang untuk di Sungai Guring ya, Sungai Guring itu yang bermuara ke Sungai Pekapuran itu sangat penting sekali jua. Terus juga selain Sungai Guring juga mungkin beberapa lokasi memang harus ada apa ya, kayak tampungan sementara, parkir sementara air gitu. Jadi memang harus ada kawasan itu agar tidak semua, tidak meluber ke permukiman. Suri Sudarmadiah menambahkan, ke depan Dinas PUPR Banjarmasin akan mengolah wadah penampungan banyu sementara di beberapa sungai-sungai kecil nang alirannya langsung menuju sungai besar, sehingga bila terjadi hujan deras wan banyu pasang, maka volume tingginya genangan banyu akan bisa tertangani dengan lancar.